kajian ini, kajian bab kesucian ini bukan kaum awam, bukan untuk kalangan awam, bukan. Apalah ni tak boleh dimakan, ini tak boleh makan. Nah, tengok. Aku tak cakap untuk kaum awam. Mengapa kau masuk dalam kajian ini? Mengapa kau ikut sarahan ini? Sesiapa yang kaum awam, yang faham awam, jangan ikut kajian ini, jangan tengok, jangan saksikan. Aku tidak pernah ikhlas, tidak pernah reda. Nanti kau salah faham, nanti kau komen yang tak elok. Sebab ini bukan untuk faham bukan untuk faham awam. Ini bukan kajian awam. Nah, dia tak faham kan? Dia masuk, tengok dah komen yang tak baik. Ada lagi, masuk saja langsung cakap yang tak baik. Belum dengar lagi, belum faham lagi, sudah tak suka, sudah cakap macam-macam. Kan kamu tak dipanggil tengok kajian ini, tidak dijemput untuk menyaksikan kajian ini, tidak kan? Mengapa gaduh? Kan? Banyak kali saya cakap, ini kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah, ya. Babnya yang dikaji adalah bab kesucian, ilmu kesucian. Kenapa mesti suci? Kerana Allah Maha suci. Kenapa kita mesti suci? Kerana Allah Maha suci. Sesiapa yang nak kehendak daripada Allah, kodrat iradat Allah, mesti suci. Ini paham kami orang-orang bab kesucian. Kami tak makan benda yang bernyawa, tak makan benda yang berdarah, tak makan benda yang pandai berak, tak makan binatang, tak makan hewan. Kenapa? Kerana darah itu diharamkan. Bukan daging yang haram, bukan. Kamu kalau mau makan daging, berpulanglah. Tak gaduh pun kami, tak paksa pun. Ini bab kesucian, bukan untuk bab awam. Kalau di dalam bab awam, saya tahu, saya dulu orang awam. Saya dulu orang syariat. Paham saya. Saya dulu belajar tarekat, belajar hakikat, belajar makrifat, paham saya. Ini bukan untuk kaum syariat, tarekat, hakikat, makrifat, bukan. Jadi jangan gaduh, jangan kacau bab kesucian ini. Tak panggil pun kau tengok bab ni, tak panggil pun. Kenapa masuk di YouTube? Murid saya ni banyak yang jauh-jauh, tak boleh datang jumpa. Jadi masuk di media YouTube. Bukan untuk hang tengok. Hang pergi tidur saja lagi bagoi. Kan? Buat apa nak buang masa? Betul tak? Yang hang komen macam-macam ini itu ke, ini nak condemn orang, buat apa? Lagi bagoi? Tidur. Internet tak habis, duit tak rusak, tak luar. Macam tu. Yang mau kepada Allah, Allah sendiri yang menunjukkan jalannya. Ada ilmu syariat, ada ilmu tarekat, ada ilmu hakikat, ada ilmu makrifat, ada ilmu syahadah, ada ilmu nyata, ada ilmu gaib. Bukan sampai makrifat saja. Orang yang sudah sampai ilmu ma'rifatnya masih ada jahil. Orang yang sudah ma'rifat pun, yang sudah habis belajar ma'rifat, dah tamat ma'rifat, masih ada yang buat jahil. Apalagi orang yang baru belajar syariat. Yang dah tamat ma'rifat saja, masih ada yang buat jahil. Masih ada
masih ada dia membawakan ilmunya kepada yang salah. Apalagi tak belajar ilmu ini. Yang ada apa-apa itu Allah. Yang punya apa-apa itu Allah. Jadi semua yang ada pada kita nih, baik zahir dan batin dan rahasia, milik Allah. Yang nyata hanya Allah. Yang nyata pada diri kita, nyatanya Allah. Kenyataan kita ini, kenyataan kita ini karena Allah. Kalau tidak karena Allah, diri kita tak pernah nyata. Jangan terbalik-balik ya. Kupasan sahadah. Sahadah ini nyata. Ya. Kupasan ilmu syahadah ini kupasan ilmu nyata. Allahu wal ghaibu wasyahada. Allah yang gaib dan pula yang nyata. Bukan Allah itu dua. Yang gaib itu juga Allah, yang nyata juga itu Allah. Ingin melihat Allah, lihatlah apa yang ada di depan kita. Ini perlu penjelasan nih. Ingin melihat Allah, lihatlah apa yang ada di depan kita. Ini syariat. Ya. Ini syariat. Allah tak ada di depan kita. Kalau syariat, Allah di depan kita. Allah di belakang kita. Allah di samping kita. Allah di atas kita. Ini bahasa perlu diperbaiki lagi. Ya. Abang Hadi boleh kupas sedikit tentang istinja. Istinja ini bab bersuci. Ya. Istinja itu babnya bab bersuci. Nanti kita buka di bab solat. Nafsu tak pernah berhenti. Nafsu tak pernah tenang. Dia selalu mengganggu kita. Nafsu kita itu tidak bisa diam. Ya, diciptakannya nafsu itu tak boleh diam. Dia selalu mengacau, mengganggu kita. Bagaimana cara mendiamkan nafsu itu? Tak ada jalan lain kecuali dipuasakan. Nafsu itu lemah. Ya, nafsu itu boleh kalah ya hanya dengan berpuasa. Tak bisa nak kawal nafsu kecuali hanya dengan berpuasa. Puasa itu puasa macam mana tuh Bang Hadi? Ini pertanyaan yang paling bagus. Orang syariat, orang yang berilmu syariat, berpuasa itu dia mulai dari makan, diakhiri dengan makan. Nak mulai berpuasa dia makan dulu. Nak buka puasa dia pun makan juga. Maknanya dia berpuasa dimulai dengan makan, diakhiri dengan makan. Bersahur itu dia mulai dengan makan, berbuka itu dia akhiri dengan makan. Kalau itu tanya dengan orang syariat lah. Kalau orang makrifat puasa dia beza lagi. Sebab beza ilmu. Fir'aun bermakrifat. Betul. Maaf bertanya Abang Hadi, adakah Fir'aun bermakrifat? Betul. Makrifat Fir'aun ada. Setan pun bermakrifat juga. Jin pun bermakrifat juga. Sebab makrifat ini maknanya kenal. Jadi makanya jangan terhijab dengan bahasa. Jangan terhijab. Jadi kalau umpamanya nih ya. Syariat. Bang Hadi bilang apa? Syariat nyata. Jadi Bang Hadi tak pakai syariat. Bang Hadi kata nyata. Tarekat itu jalan. Tarikh jalan. Jadi banyak orang kata Fir'aun belajar makrifat, Fir'aun belajar makrifat. Makrifat ini bahasa Arab, bunyi Arab. Makrifat ini bukan ilmu. Makrifat ini nama suatu ilmu. Jangan salah. Kucing pun bermakrifat, artinya kucing pun mengenal.
Jangan ada guru cakap ma'rifat, saya ini ahli ma'rifat. Ahli ma'rifat itu arti mengenal. Dia tak punya ilmu ma'rifat. Yang mempunyai ilmu ma'rifat ini Allah. Manusia tak punya ilmu. Adapun ilmu dia itu amanah kepada dia. Sedangkan kamu saja milik Allah. Maknanya ilmu kamu juga, ya milik Allah juga. Mana ada milik kita? Inilah bahasa-bahasa ini yang susah kadang-kadang orang salah paham. Bila dengar makrifat saja dah tinggilah, dah takutlah, bisa gila lah. Yang buat orang gila itu makrifat yang salah, makrifat yang tak betul. Membawakan ilmu-ilmu yang lain ke dalam makrifat. Sebab dia tak tahu ilmu makrifat. Makrifat ini nama suatu ilmu. Makrifat bukan ilmu. Abang Hadi boleh berkongsi akan zat mutlak. Zat mutlak ini ya, zat mutlak. Ada zat mutlak ya. Ada air mutlak. Air yang kita bawa untuk berwudu, ada air syariat, ada air hakikat. Jadi kalau air mutlak itu air hakikat. Air syariat itu air yang nyata. Air syariat, jadi apabila kamu berwudu dengan air syariat, air yang nyata, air yang kelihatan, yang boleh ditengok dengan mata. Nah, air mutlak itu tak boleh ditengok dengan mata. Dengan mata telanjang nih, mata biji mata kita nih. Itu air mutlak. Tak ada di bumi, tak ada di langit, tapi ada pada diri kita. Namanya air rohani. Yang datangnya melalui hidayah Allah, melalui kuasa Allah. Itu air mutlak. Tempatnya di hakikat. Jangan air mutlak itu dipakai di syariat. Salah, sangsut. Orang cakap air mutlak, tapi dia tidak tahu di mana air mutlak itu dan dipakainya di mana. Kalau air syariat, pakailah di ilmu syariat. Air mutlak, pakailah di ilmu yang bernama hakikat. Jangan sangsut, jangan salah menempatkannya. Seumpamanya, la hayyun, la bashirun, la sami'un, la mutakallimun, bihaqqi ilallah. La mawjudun bihaqqi ilallah. Ini tempatnya di hakikat. Bukan di syariat. Jadi apabila orang tak belajar makam, ya, makam itu artinya tempat. Makam itu artinya tempat. Makam itu artinya maknanya tempat. Jadi jangan salah menempatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Ini yang banyak tersalah. Sebab belajar tak habis. Abang boleh kupaskan Allah Muhammad Adam. Tengok ya. Allah ya, Muhammad Adam. Nah, tengok nih. Allah Muhammad Adam. Adam itu zahirnya Allah. Adam itu tubuh baharunya Allah. Tubuh kasarnya Allah. Tubuh kasarnya diri Allah. Adam, tubuh baharunya diri Allah. Tubuh baharu yang boleh binasa. Bukan diri Allah pribadi. Kalau diri Allah pribadi, kekal. Paham ini? Bahasa Bang Hadi sangat mudah dipahami. Muhammad, tubuh gaibnya diri Allah.
tubuh rahasianya diri Allah. Ingat tuh, ya. Allah, Muhammad, Adam. Tiga berbeda, tapi dari satu. Tiga yang berbeda, ya. Dua sama, tiga tak ada bedanya. Dua yang sama, tiga tak ada bedanya kepada yang satu. Dua sama, tiga tak berbeda. Yang tiga nih pun maknanya ya satu. Yang dua nih pun satu. Allah itu satu. Sifatnya yang banyak, ilmunya yang banyak, kuasanya yang banyak. Ini baru betul-betul belajar punya, supaya jelas. Jadi Allah, Muhammad, Adam. Masuk kepada alif, lam, mim. Adam itu maknanya tiada. Adam itu maknanya hampa. Adam diartikan oleh syariat, maknanya ini. Adam diartikan lewat ilmu hakikat, maknanya ini. Adam diartikan dalam ilmu makrifat, ini. Jadi beda-beda, tetapi tetap satu tujuan. Syariat menerangkan tentang yang nyata. Hakikat menerangkan tentang yang tidak nyata. Makrifat menerangkan yang gaib, yang rahasia. Ketiga-tiga ilmu ini, keempat-empat ilmu ini saling apa namanya itu? Saling mendukung, bukan saling menyalahkan. Macam mana kamu pegang ilmu syariat berkelahi dengan orang ilmu makrifat? Sebab kamu tak pas belajar ilmu makrifat. Kamu tidak tahu makrifat. Orang makrifat juga, orang yang belajar ilmu makrifat juga tak membunuh orang yang berilmu syariat. Sebab syariat itu diri kamu juga. Tarekat itu diri kamu juga. Hakikat itu diri kamu juga. Makrifat itu diri kamu juga. Maknanya bila kamu membunuh diri syariat, kamu membunuh diri kamu sendiri. Bagaimana kalau membunuh diri sendiri? Pendek kata bunuh diri. Allah suka tak dengan kau? Membunuh diri orang saja itu tidak boleh. Lagi kau bunuh diri kamu sendiri. Paham sudah? Kenapa orang yang belajar makrifat, orang yang belajar hakikat, orang yang belajar tarekat, orang yang belajar syariat, dia akan menjelaskan daripada segi empat ini. Ya, dia mesti tahu keempat-empat ini. Bila dia tengok orang ini berpegang kepada syariat, maka guru ini menjelaskan mengikut apa yang dia paham. Jangan orang syariat, jangan orang yang memegang ilmu syariat kamu jelaskan dia tentang hakikat, sangsut. Nanti akan terjadi salah paham. Rasulullah menjelaskan kepada umat, dia melihat umat itu apa yang dia ketahui. Ilmunya itu ilmu apa yang dia tahu. Apabila orang itu orang syariat, maka jelaskanlah mengikut ilmu syariat. Apabila orang itu si murid itu, dia berpegang kepada ilmu tarekat, sebab yang dia tahu ilmu tarekat. Pengetahuannya masih di tingkat tarekat. Jadi kamu harus jelaskan kepada dia menurut ilmu tarekat. Baru lepas, tak jadi kegaduhan, tak terjadi kesalahpahaman. Orang ilmu hakikat, orang yang berilmu hakikat, apabila mau dijelaskan kepada dia tentang ilmu hakikat, menurut yang dia paham, ilmu hakikat, maka jelaskanlah kepada orang itu dengan ilmu hakikat juga. Al-Quran itu bisa ditafsirkan dengan ilmu syariat.
Al-Quran itu bisa ditafsirkan lewat ilmu tarekat. Al-Quran itu bisa ditafsirkan lewat ilmu hakikat. Al-Quran itu bisa ditafsirkan lewat ilmu makrifat. Bergantung ilmu kamu. Jadi keempat-empat ilmu ini ilmu Allah. Tak ada ilmu guru, tak ada ilmu ustadz, tak ada ilmu ulama. Mana ada ilmu ulama? Ilmu kita ini semua hanya sementara, semasa kita dibagi Allah hidup. Kalau udah tak hidup lagi, ada ilmu lagi tak? Itu makanya kita ini ya, yang pertama amal ilmu yang berguna, ilmu yang berguna, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua amal jariah. Amal jariah ini amal yang tidak putus-putusnya. Amal yang berkepanjangan. Apa itu amal yang berkepanjangan? Yang ketiga, anak yang baik, anak yang kita ajarkan yang baik, yang beramal soleh, yang berbuat soleh, yang berbuat baik. Ini yang dibawa mati besok. Apabila mati anak cucu Adam, terputuslah segala amalnya, terputuslah segala perbuatannya, terputuslah segala-galanya. Seperti yang disebutkan di surat Az-Zumar ayat 42. Apabila meninggal seseorang, apabila mati seseorang itu, nyawanya dipegang oleh Allah. Tak boleh kembali lagi di bumi. Bagaimana kalau sudah dipegang? Ingat tadi yang Mangadi cakap tuh, ya? Surah Az-Zumar ayat 42. Jadi kalau kita ni mati, yang boleh dibawa tu cuma 3. Mengapa pula kita berkelahi ke sana kemari tentang sembahyang, tentang puasa, tentang haji, tentang ilmu ini, tentang ilmu itu? Ilmu tak dibawa mati kecuali ilmu yang berguna, ilmu yang baik. Amal jariah, amal yang tak putus-putusnya. Bangun masjid, bangun jalan, bangun pondok, bangun pengajian. Selagi tempat itu dipakai orang untuk kebaikan, maka hadiah daripada Allah yang sebesar-besarnya untuk kamu. Selagi yang kamu buat itu, selagi yang kamu bagi ke orang itu masih dipakainya dalam kebaikan, maka tak akan putus-putus rahmat Allah kepada kamu. Itulah namanya amal jariah. Bagaimana kita ni cara kita berdoa? Bagaimana kita nak minta sama orang tua saja, ya? Nak minta, ya, nakkan sesuatu dengan mak bapak kita, kena ada sopan santun tak? Ya? Kena tunggu time dia tak? Macam mana? Itu nanti kita buka lah supaya faham semua, ya. Adab kita kepada Allah, adab kita kepada ibu bapa kita, adab kita kepada yang muda. Nanti kita belajar semuanya. Kita berbagi ilmu Allah ni. Free of charge, tak pakai duit. Orang yang nak belajar ilmu Allah, ya, sebab ilmu ini ilmu Allah, Allah tak ada mengambil bayaran. Ya, Bang Hadi juga diamanahkan ilmu Allah. Bang Hadi juga tak pernah bayar kepada Allah, hanya bersyukur kepada Allah bahwasanya hidayah ini untuk kita semua. Allah tak pernah minta kepada kita untuk membayar nafas yang kita hirup turunai ini. Kalau Allah nak minta bayaran, yang kita ni bernapas sehari semalam, berapa kita nak bayar? Udara yang masuk ke hidung kita dan yang keluar dari hidung kita ini milik siapa? Bumi yang kita pijak ini milik siapa? Rumah kita, bumi Allah ini milik siapa? Nak bayar ke mana? Untuk apa kita mengambil bayaran dari manusia? Untuk apa? Tahukah kita yang kita pandai ini karena Allah? Tahukah kita yang bahwasanya kita paham ini daripada Allah? Allah semua yang mengizinkan. Terus macam mana bang? Bang Hadi pergi sana, pergi sini, makan minum. Itu kalianlah yang pikirkan sendiri. Bang Hadi tak nak minta-minta.
Nak bagi-bagi. Tapi harap tak adalah. Bila kita harap-harap tu, lagi bagus kita berharap kepada Allah. Lebih bagus kita ni meminta hanya kepada Allah. Adapun kalian membagi kepada Bang Hadi, itu sudah izin Allah. Allah yang membukakan hati kalian untuk membagi kepada Bang Hadi. Tanpa izin Allah, kalian tak akan bisa membagi kepada Bang Hadi. Itu semua rezeki yang ada kepada kalian itu juga milik Allah. Dukunglah ilmu Allah ini. Dukunglah yang kebaikan ini. Berniatlah kepada yang baik. Niscaya Allah akan tambah harta kamu. Niscaya Allah akan tambah ilmu kamu. Ini janji Allah. Lihat besok. Siapa yang berdagang, dagangannya, jualannya akan laris esok. Karena kamu belajar ilmu Allah. Karena kamu dalam hadrat Allah. Karena kamu mau kenal dengan Allah. Allah akan tambah segala-galanya. Barang siapa yang bersyukur atas nikmat Allah, Allah akan tambah. Tapi siapa yang kufur atas nikmat Allah, maka azab yang pedih yang didapat daripada Allah. Ingat ya, apa yang Mahdi cakap ni harus diingat. Surat Az-Zumar ayat 42. Apabila seseorang itu sudah pun meninggal dunia, maka nyawanya digenggam oleh Allah. Paham digenggam? Dipegang, paham tak? Paham tak dipegang? Tak boleh bergerak. Tak boleh pindah sana, pindah sini. Tak boleh masuk ke tubuh manusia. Tak boleh turun ke bumi. Makna dipegang tu tak boleh lagi. Jadi kalau ada orang kesurupan itu, bukan nyawa orang itu yang masuk ke diri orang itu. Itu yang masuk setan, jin. Kemasukan wali Allah lah, kemasukan nabi lah, kemasukan inilah. Tu surat Az-Zumar tu pegang baik-baik. Tak ada tu kesurupan Sayyidina Ali lah, kesurupan Syekh inilah, kesurupan itulah. Apabila sudah meninggal dunia, tak boleh masuk lagi ke tubuh manusia. Tak ada. Kaji masuk memasuk tak ada. Kesurupan tak ada. Kecuali dengan seizin Allah. Ini bila nak mengaji, saya ni kedatangan jin, saya ni kedatangan Sayyidina Ali, saya ni kedatangan Nabi, Nabi datang kepada saya, Nabi mengajarkan kepada saya. Itu pengajian apa tu? Jangan membawa setan di dalam pengajian kamu, jangan masukkan jin dalam ajaran kamu, jangan ke pemikiran kamu. Syekh Abdul Qadir Jailani itu wali Allah. Jangan disalahgunakan. Sayyidina Ali itu sahabat Rasulullah. Apabila sudah meninggal dunia, seperti yang disebutkan Allah, surat Az-Zumar ayat 42. Nyawanya, jiwanya sudah dipegang. Tak boleh masuk lagi ke dunia ni. Tak boleh masuk lagi ke alam fana ni. Itu kalau orang nak mengaji. Dah sampai ilmu makrifat, dah memasuk pula. Satu jasad, satu ruh. Satu jasad, satu ruh. Tak ada satu jasad, ada dua ruh. Jangan lagi ruh boleh masuk dalam satu jasad. Pisau saja tak boleh masuk. Sarung pisau hanya satu pisau. Sarung pisau hanya boleh masuk satu pisau. Mana boleh satu sarung masuk dua pisau? Boleh tak? Boleh tak satu sarung masuk 3 pisau?
Masuk 4 pisau boleh tak? Logik tak? Banyak pengajian-pengajian marifat sekarang dah terinfeksi. Saya ni tadi malam Jibril datang kepada saya. Coba. Saya dibisikkan oleh Jibril. Ada pula yang mengaku Jibril pula. Ada yang mengatakan saya ni jadi nabi pula, yang mengaku nabi. Nabi yang terakhir itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'da. Setelah nabi ini tak ada lagi nabi lain. Jangan nak mengaku-ngaku nabi pula. Jadilah diri kamu sendiri. Nabi itu untuk diikuti sebagai contoh, khuswatun hasanah. Bukan kamu nak menggantikan nabi kamu. Belajar makrifat, tamat makrifat, jadi Tuhan pula. Sedangkan ilmu makrifat Allah yang kasih. Sedangkan ilmu makrifat Allah yang mengizinkan kamu. Mengapa Tuhan pula yang kau geser? Mengapa pula kau nak jadi Tuhan pula? Kamu tahu, mengerti, paham tentang ilmu makrifat, itu izin Tuhan. Mengapa pula kau mau jadi Tuhan? Kamu pintar, kamu mengerti, kamu pandai, itu izin Tuhan kamu. Sudah kamu pandai, sudah kamu tahu, sudah kamu paham, kenapa Tuhan pula yang kamu geser? Kenapa pula kamu nak jadi Tuhan? Dah mengaku jadi Tuhan pula. Ilmu apapun tidak bisa merubah kamu jadi Tuhan. Ilmu apapun. Sebab kamu tetap kamu, Tuhan tetap Tuhan. Sifat Tuhan bersalahan dengan sifat kamu. Ingat itu. Pegang baik-baik. Ilmu apapun yang kamu pelajari, setinggi apapun ilmu yang kamu ketahui, kamu tidak bisa jadi Tuhan. Dan Tuhan pun tidak akan mau jadi kamu. Kamu diciptakan. Kamu dihidupkan. Kamu diperlihatkan. Kamu didengarkan. Kamu diperjalankan. Pikiran kamu juga dibagi. Hati kamu juga Allah yang bagi kamu. Pandai kamu itu Allah yang bagi kamu pandai. Kamu paham itu Allah yang bagi kamu paham. Bukan guru kamu. Bukan ustaz, bukan ulama, bukan kiai. Walaupun guru kamu pandai membagi tahu kamu, sehebat setinggi apapun ilmu guru kamu, kalau Allah tak mengizinkan kamu paham, selamanya kamu tidak akan paham. Guru itu hanya mengajarkan bagaimana kamu mendapat paham. Guru itu hanya mengajarkan kita bagaimana kita ini mendapatkan ilmu daripada Allah, bukan membagi ilmu. Guru tak boleh membagi ilmu. Guru sendiri tak punya ilmu. Ilmu yang ada pada guru milik Allah. Bukankah segala-galanya milik Allah? Bukankah segala-galanya apa yang di bumi, apa yang di langit milik Allah? Mana milik kita? Nama kamu saja milik Allah. Nama kita milik Allah. Nyawa kita milik Allah. Ruh kita milik Allah. Apa yang nak dibanggakan? Apa yang nak disombongkan? Tak malukah kita ini kepada Allah? Tak malukah kita ini? Rezeki Allah yang bagi, hidup Allah yang bagi kita. Tak ada Tuhan yang lain. Kenapa kita tak nak sadar? Kenapa kita tak mengetahui? Berjalan saja kita ni tak boleh.
Kalau bukan izin Allah, la tatarabu zaratin biiznillah. Tidak akan terjadi, tidak akan berpindah, tidak akan bergerak sebesar biji zarah pun kalau bukan dengan izin Allah. Duit kamu banyak tuh, itu izin Allah. Harta kamu banyak itu izin Allah. Allah yang mengizinkan kamu kaya. Semuanya akan kembali kepada Allah kembali. Apa gunanya hidup kaya raya, bermegah-megahan, kalau matinya kita ini dikubur, masuk ke dalam kubur dimakan cacing? Apa gunanya? Dari mana engkau dapat, kemana engkau buat? Dari mana kau dapat harta kamu, kemana kamu bawa harta kamu itu? Tahukah kamu harta kamu itu datang daripada Allah? Tahukah kamu kekayaan kamu itu datang daripada Allah? Kemana engkau buat? Tunggu nanti apabila kamu mati, kamu tahu apa yang Allah buat kepada kamu. Kita ni dah tua, rambut dah gugur, mata dah kabur, gigi pun sudah makan bubur. Kita ni makan, dah bubur yang kita makan, urat sudah kendur, dah dekat ke liang kubur. Tak nak tobat lagi kah? Tak nak berubah lagi kah? Sembayang tak betul, menipu Tuhan. Engkau kata engkau sembayang, hati engkau ke lain, telinga kau ke lain, hayalan kau ke lain. Engkau kata engkau sembayang. Engkau ingat Allah tak tahukah? Menipu saja. Menipu orang tak ada masalah. Ini Tuhan kau tipu. Kata menyembah Allah, menyembah Allah. Dalam kau menyembah Allah, kau menyembah yang lain. Dalam kau mengingati Allah, kau ingat yang lain. Dalam kau memikirkan Allah, kau memikirkan yang lain. Dalam rasamu kepada Allah, kau rasakan yang lain di dalam sembahyangmu. Apalagi kau sembahyang nak ditengok-tengok orang. Kalau tak ditengok orang, tak sembahyangkah? Kalau tak ditengok mak mertua, tak sembahyangkah? Hei, kamu pikir, kau ingat, Allah tak tahukah kau tipu? Fawailul lil musallin. Allah tak nak terima fawailul lil musallin. Allah tak terima solat yang lalai. Allah tak terima solat yang tidak murni semurni-murninya. Allah tak terima. Handphone kau bunyi saja, engkau dengar waktu kau sembahyang. Anak engkau nangis, engkau dengar waktu kau sembahyang. Maknanya telinga engkau tak ikut sembahyang. Pikiran kau ke lain. Mata kita ni, telinga kita ni, hati kita ni, mulut kita ni, hayalan kita, perasaan kita, semua sembahyang. Karena yang disebut dengan manusia itu bukan hanya mata saja, bukan hanya hati saja, bukan hanya kaki saja. Bukan. Rukun fi'li, rukun kauli, rukun kalbi, ini mesti sempurna semua menghadap Allah. Rukun fi'li itu rukun perbuatan, rukun kauli itu rukun ucapan, rukun kalbi itu rukun yang rahasia. Ketiga-tiga ini harus berhadapan dengan Allah. Barulah engkau bisa khusyuk. Barulah yang dipanggil khasi'un. Nanti ada namanya solatun daimun. Solat yang tak dibuat oleh manusia. Manusia tak boleh buat daimun. Sebab itu perbuatan rahasia. Rahasia itu milik Allah. Tak banyak orang tahu daimun. Pandai cakap daimun, daimun, daimun. Padahal tak faham. Solat yang berkepanjanganlah apabila kamu dalam keadaan takut, ataupun dalam keadaan berkendara, atau dalam keadaan berbaring, atau dalam keadaan ketakutan, maka sembahyanglah engkau sambil berjalan dan berkendaraan. Al-Baqarah 239. Itu kan?
Itu sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj. Setelah peristiwa Isra dan Mi'raj, turun perintah sembahyang 5 waktu sehari semalam. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ini sembahyang yang ada hukumnya, sembahyang yang ada rukunnya, sembahyang yang ada bacaannya, sembahyang yang ada waktunya, sembahyang yang ada tempatnya. Sudah diatur semuanya. Sebelum peristiwa Isra Mi'raj, itulah solat daim. Sudah diatur jelas. Dah ada semua dalam Al-Quran. Kalau solat lalai itu, ya, yang dimaksud dengan solat lalai, lalai waktunya, lalai hatinya, lalai geraknya, lalai bacaannya, lalai pikirannya, lalai pendengarannya, lalai matanya. Itu solat yang lalai. Makanya diancam oleh Allah, siapa yang solatnya lalai, Allah sediakan neraka wail tempatnya. Bila kamu kerjakan fawailul lil musallin, garanti neraka tempat kamu, walaupun kamu solat. Bukan saya yang cakap. Orang yang solat saja itu diancam neraka wail tempatnya. Lagi kau tak solat. Solat saja diancam oleh Allah. Bagaimana kamu tidak solat? Bagaimana? Kalau kau tidak solat, itu namanya kau nak jadi Tuhan. Nabi saja solat, bro. Nabi saja sudah dijamin Allah masuk surga. Masih solat, masih sembahyang 5 waktu sehari semalam, masih mengerjakan puasa. Kamu Nabi bukan? Kamu wali. Kuali ya. Tahu kuali? Mengaku wali, padahal kuali. Kuali itu tahu tak? Dibakar. Memang tak habis dibakar. Apabila engkau telah mempelajari ilmu syariat, tarekat, hakikat dan makrifat, putus sudah makrifat kamu, tamat sudah makrifat kamu, kamu harus kembali ke syariat. Baru tegak makrifat kamu apabila syariat kamu jalan. Bolehkah makrifat membunuh syariat? Bolehkah syariat membunuh hakikat atau makrifat? Maaf ya, Bang Hadi bukan marah. Ini Bang Hadi supaya apa yang menempel di dada kamu itu, supaya setan jin yang ada dalam kepala kamu itu lari terbirit-birit. Bukan marah sama kamu, Bang Hadi sayang kamu, ya. Bang Hadi sayangkan kamu. Agar yang ada di dada kamu itu, kekotoran-kekotoran yang ada di dada kamu, sifat dengki kamu itu, Allah akan tunjukkan hidayahnya kepada kamu. Bukan marah. Memang gaya Bang Hadi seperti ini. Kalau marah untuk apa? Kita orang Islam, kita yang sudah belajar ilmu Allah, tak boleh marah. Supaya setan yang ada dalam diri kita itu, jin yang ada dalam diri kita itu lari. Jadi dia tak menghalang-halangi lagi pemikiran kamu, tak menghalang-halangi lagi telinga kamu untuk mendengar ilmu Allah ini. Supaya hati kita ini terbuka.